Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo Ray Sprott, kende ta un di e empirenan elite cu nos tin den nos mundo di baseball aki na Aruba, cu kende nos bai conversa awe tardi den Time Out. Laga nos haci un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Ray Sprott himself. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Ray Sprott. Ray, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi, bon tardi na tur bo televidentenan tambe. Thank you, hermano. Hermano, tende, kon bo ta mira bo karera komo umpire aki na Aruba te ora aki? Bon, te ora aki ta bayendo hopi bon. Ya, tin ora ta falta respet, pero esei ta kosnan ku tin ora bo tin ku, pa bira un umpire bo tin ku sa ku nan ta bai falta bo respet, pero tin ora bo bo ta educa e purba di educa nan mas tanto ku ta posibel, no? Pero kua ta bo mihó wega segun bo, ey esaki ta e wega ku semper mi bida lo mi keda kòrda? E e mihó wega pa mi ku semper mi ta keda kòrda tabata ta, mi ta kòrda e aña si, pero tabata hopi aña pasá, unda ami tabata chief, Philip Freedom tabata na primera Y e amigo di Philip ey, ay, su all star brother, el a fayece, tabata na tercera, Cecil. Cecil, Cecil Haynes. Cecil tabata na tercera, Haynes. Anto nos tabata tin un wega den Marlboro Ballpark e tempo ey. Tabata Video Center contra Marlboro. E wega a dura mi un ora y binti minuut. Wow! Nuebe inning completo. Esey ta un wega cu nunca mi ta lubida pasobra te awe niun hende por kibre record ey. Nunca mas mi ta kere cu nan lo por kibre tampoco. Solamente nan haci ponche cu dos strike. Correcto. El a dura un ora y binti pasobra e por a caba cu un ora y diescinco minuut pa diesseis minuut pero net dos out, dos strike. Henk Arnold a kuminsá hasi fastioso na tersera, anto m'a yam'é bin serka mi, el a kore bin, mi di kore, kore bin. El a kore bin asina ki m'a habri e porta chikitu, mi di kuné your history, bai. A blo reklamá strike. Ya, sa e tabata e wega, e tabata un duelo di picheo, un home run a disidí e wega ei, pero e tabata un duelo di picheo e dia ei kon di Milton Cruz kontra di nos amigo Rock Angela. Wow! Esei ta un joya di wega. Joya di wega esei tabata ta. Wow, tremendo, tremendo. Tende, tende, Rey, como chief umpire, mi ta supone, conociendo e experiencia cu bo tin, bo ta crew chief tambe. Con bo ta mira e tarea di, di, di un crew chief den e caso aki? Bon, e tarea di e crew chief semper e mester sa ora tin problema riba veld pa resolve e momento y purba di resolve e problema e momento y pa no bay den protest, purba di no bay over na protest pasobra ya si bo bay protest e ta tarda pasa pero si bo por resolve si ta un hugada di. No judgment call, pasobra judgment call ta keda di umpire, pero si ta un appeal riba regla, bo tin ku atendé kuné e momento ei, anto sa bo reglanan, anto that's go take it, djeinan bo ta tum'é. Wow, wow, contento in esei. Esei ta segun mi e contesta correcto tambe. Tende, prome wak, ki ora bo ta prefera di di reuni ku um, ku bo emparnan por ehempel? Prome of despues wega? No, despues wega no por. Prome ku wega apart of prome riba tereno? Um, prome ku wega, den camerin semper nos ta papia. Anto despues di wega ora di kita paña tambe nos ta papia over di e wega si tabata tin un incidente ku bo ta pensa bo tabata tin e call of bo no tabata tin e call bon, bo ta papia riba dje. Anto einanan for a better a better tomorrow no. Pasobra prome y despues di wega. Wow, wow, wow. Awo um, riba callnan controversial, abo como crew chief ta tuma decision? Um, si, pero no, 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 ban pone no, no bo so como crew chief, Paso e bo bo tin diferente manera pero bo ta bo ta reuni paso bo tin un cuerpo di umpire nos ta un cuerpo nos ta e di di tres team riba veld dus nos tin un cuerpo anto e ora bo ta bay discuti'e anto e crew chief tin e e e e e Hoogste woord. momento ey e tin cu splica kico a pasa kico ta e regla y y eynan ta tuma e decision si ta cambia e call of e call ta keda mescos. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos bai time out kortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Ray Sprott, nos Empire Elite aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa kedando ku nos nos hunto ku señor Ray Sprott, nos Empire Elite aki na Aruba. Ray, bo sa um, respet pa Empire, bo ta gané riba tereno. No pa foi, pa foi tereno tambe, automáticamente bo, bo tin un comportá bo mes. Pero riba tereno esei ta esencial. Awor aki nan, bo sa control di wega, abo, si bo ta crew chief y chief umpire, hopi responsabilidad bo tin riba, riba bo lomba. No, esei ta korekto. Bo tin hopi responsabilidat i vooral ora bo tin un públiko tin ora ku no ta komprondé kiko nan ta ki bo ta bezig kuné òf manera ya bo ta hasi wega ku nan bo ta bisa nan algu pero pa fin di dia ora bo sali bo por bo por splika nan den plaka chikitu kiko bo tabata kier men. Manera por ehèmpel un ehèmpel mi ta duna ayer e guy a bira e ta chief el a bira el a puntra mi Cabe wega? Mi di cune no, bo falta ocho minuut, e wega ta sigui. E hendenan a cuminsa grita mi, oh, e di cabe wega, con awo bo bisa e sigui wega? Mi di cu nan, despues mi lo conta bosnan dicon. Pero e momento mi ta riba veld, mi no ta worry cu nan. Anto wega sigui normal, dus el a bay un inning mas, pasobra bo tin cu laga e wega bay, bo tin bo tin time limit, Bo time limit ta falta ocho minuut pa bo yega bo time limit. Bon bo bisa bon ta habia ini, bo tin ku habia ini. Una bes ke habri bo tin ku ser'é. Bo tin ku ser'é, pero e suerte tabata ta e home team tabata gana. Anto nan a a haña un dos tres i nan a gana e wega. Dus bo no mester a ser'é mas. Dus esei tabata e suerte tambe. Dus el a el a hunga tur dos banda bon. Comprendibel, comprendibel reaccion tambe di biaha, pero un asina ku ta traha no. Si, korekto, korekto, korekto. Tende, Komo crew chief, despues di wega, na kende bo ta raportá? Ya, bo no tin ku raportá serka niun hende, pero bo ta manda bo wega den e group chat ku el a kaba, anto el a kaba ku e score aki. Si tin problema bo ta papia di biaha den e kamarin ora bo ora bo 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 baha vèlt. I bo ta papia di biaha, si ta tin problema bo ta purba papia di biaha. Dus esei ta e kaso ora bo tin mas ku umpire, pero Ya, nos sa e weganan chikitonan, bo tin un umpire so riba veld y y tin ora, ya, nan tur tur hende ta bisa mi, si, abo ta bin, abo ta mas streng cu tur. No, no ta asina no, tur mester sa e regla y y mantene e wega na regla. Dus, y y esey mane tin incidentenan cu ta pasa, pero ya, bo ta mantene nan na regla, anto ora caba bo ta purba bisa e mayornan. Pakiko tal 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 kos a bai asina, pasobra tin ora e mayornan no ta komprondé. Bo sa, mi sa si ripará den Grandes Ligas den momentonan aki mi a mira un par di wega, bateador por reklamá riba un bola riba un bola ku umpire a kanta strike, kual ta eigenlijk un ekstenshon di un di un umpire. E ta yuda bo komo umpire, e ta yuda e bateador tambe. Korekto, e e e pero bo ta bo ta kitando atrobe e esensial di e wega. Mi ta bisa ku umpire ta faya. Ta bon ku ta dos bia so nan mag di puntra tambe, pasobra si ta mas e ora i si e wega bai. Pero si e haña dos bianan bon, e por e por sigui pidi. Ah, ok. Boken, do, dos, dos bia pa wega nan mag, nan mag reklamá riba un bola ku strike? Nan mag di apil riba strike ku bola. Si, si ba, si e hañ'é bon, e ta keda ku su oportunidatnan di apil. Pero si e, e bai bisa, umpire a kanta un strike, anto el a, e, e, e computer a bisa ku ta bola, E ora ei el a el a el a perde el a perde paso el a el a pidi pa kontraversia di umpire e ora el a gana sorry anto e ora e ta sigui ku su dos turnonan ainda. Kada hugador tin dos chèns? No, dos chèns pa team pa wega. Wow, wow. Hey, e ta pone hende bira skerpi. Sí, korekto. E ta pone bo ku bo ta mas atent ke wega tambe. E ta yuda bos tambe. Bo sa loke, esaki ta importante pa puntra hasi un pregunta aki. Bo sa science, ciencia ta tumando over den baseball tambe. Bo sa esei diferente lanzamientonan, e rotation, tur e kosnan ei. Como umpire, kiko, kiko bo ta prefera? Bo, bo, bo kier un, un apoyo, por ehemplo, den futbol bo tin VAR, den baseball kisas esaki, laga nos yama e VAR di baseball. Bo, bo por pensa riba mas situacion ku por existi? No asina hopi pasobra ki e esencial di e wega ta e umpire. Dus bo tin manera nan a purbe un aña di pone robot so pero e funciona pasobra nan por a zundra e robot. Nan por a sigui ku nan? Nan por nan no por a zundra e robot dus nan mester a pone hende bek. El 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 a kita e jeito dje wega anto. El a kita e jeito dje wega korekto el a kita e jeito un tiki dje wega. Bo sa, ciencia weliswaar e ta perfecto, pero mi ta kere bo ta kita un tiki di lucidez tambe di e wega. Pasobra e wega ta, manera bo ta bisa, e jeito ei no t'ei mas. Si, si na segunda base no tin, den outfield no tin umpire, ta un computer ta bisa bo foul, hit. Ei, ei, e ta bira tiki fastioso. Si, korekto. Bo ta kere nos mester bin kuné na Aruba? Ya, tur kos ta wèlkòm na Aruba pero nos no tin ni ni e komienso di e time clock. Dus si nos tin si nos kuminsá un kaminda nos tin ku ban bisa ban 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 purba buska un time clock kaminda Empire sa pero bo e wega ta bai un tiki mas lihé tambe pasobra esei tur ta speed up pa speed up e wega no. Korekto, korekto. Televidente, wow, awe nos ta tin e Empire Elite den programa di Time Out. Ku su ku kontestanan al kaso di kosnan ku ta pasa n'e momentonan aki den Grandes Ligas tambe i i e situashon ku nos ta bibando den aki na Aruba. Sigur sigur nos konosé manera ki for di el a kuminsá komo komo Empire, nos sa kon hopi el a progresá durante añanan i ta sigui mantené su mes riba e nivel ke mester tene su mes. Awe den Time Out pa nos ta un gran honor di huntu ku nos amigo Ray Sprott. Ray, masha danki hermano, sigui hasi bunita trabou ku ta hasiendo pasobra nos sa Boso trabou ta incansabel y impagabel tambe dado momento, pasobra sin boso no tin beisbol.